and what's that for? Alors, nous utilisons ces doigts en caoutchouc pour pouvoir manipuler les pièces. Rubber fingers before we put them on before we touch and work with them. Parce que si nous touchons les pièces directement avec les doigts, elles vont s'oxyder. If you change them directly with your fingers, they're going to oxidize. Now I know why it takes so long to get my watches when they break. You know what I mean? This whole process. Ça demande tellement de temps pour faire réparer les montres. Et vous n'avez pas encore vu And you haven't yet le temps que prend the amount of time it takes pour polir une vis. Pour polir une vis. To polish just one screw. Wow. Des fois, il faut 1 heure pour une vis. It might take up to 1 hour for one screw. And how many screws are in the tourbillon? Et dans le tourbillon, il y a combien de vis? About 100? À peu près 100. Pas dans ceci, je pense trentaine, 40 vis. 30 to 40. Oh wow. Là j'ai deux sortes de tournevis. I use 2 different types of screwdrivers. Les standards en acier. Standard ones in steel. Et d'autres en cupro-beryllium. Pardon? C'est du cupro-beryllium. The other one is cupro-beryllium. Ils sont mous et in other words, they are soft. Ça évite beaucoup d'accidents. And that helps preventing accidents. Il faut les refaire très souvent. Pardon? Il faut les refaire. But they have to be redone very frequently. Amazing. I've seen a lot. I've never seen that. J'en ai vu beaucoup, mais j'ai jamais vu ça. Eh bien, tant mieux. I'm so happy. Yeah, no, it's a good experience. Non, c'est vraiment une expérience unique. Look at how clean that looks. Ça pourra aller pour les vis qui sont courtes. Un bon moyen, c'est de faire des petits points dans la Bruxelles. So a good way to work with short screws is to have this small indentation that you see here on the tool. Comme ça, on peut mettre le bout de la vis dans un des points. So that way, as you see I'm doing now, I can put the tip of the screw inside of one of those little indentations or holes. Par contre, celle-ci est longue, donc on doit la tenir à la base. Now this one is long, so I can do this. I'm going to have to hold it at its base. C'est tout une affaire de feeling, de ressenti. It's all about feeling it, how you see the best way of doing it. C'est du bois. C'est le cœur d'un arbre en fait. That comes from the sewer tree. I'm afraid it's a very specialized tree. Anyway, it's the heart of the tree, so that's where they get these sticks, which are then used to be tailored as tools.